di azot in nafèr, ou koné koi, la parol de Dié i di anou konmsa, ke lom pèrvèr, ébin, an fèt, li éksit lé kérèl. Oui, olié d'apézé, la, li éksit, li mèt de fé, li donn le grin. Non, i fo pa sa, parske le raportèr, la, li diviz solman, li diviz, lézami, alor ke Dié, li vé pa sa. Li vé ke dan nout boush, na rienk parol de bénédiksion. La di ke dan nout boush, i sort rienk bone parol ke va édifié lézot é ke va transmèt la gras pou sak i ékout. Alor, mon frèr, mon sèr, mi koné pa kosa ou yèm fé, mé ou koné, lé lèv ke lé fo, la bann lèv mantèr, ay, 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 sa lé an orèr a Létèrnèl. Le Ségnèr i yèm pa sa. Li di aou plito, azi an vérité, parske kan ou azi an vérité, ébin, ou lé agréab pou li. Alor, ou koné kosa i fo fé, in ? Arèt fé la dilapé. Bonjour. Bonjour. Moi, c'est Gaëlle, professeure de musique. Ok. Hein, bienvenue dans mon cours. Et ben, nou va komansé, ben, par prézant anou, pétèt. Hein ? Oui, amoin, mi apèl Sully. Pa timid ? Non, pa timid, moin. Ah, bon, bien, pa sa, moin. Ah, bon. Zistoman, moin lé la pou sa, parske ma atann di aprann bien la mizik. Oui. É moin lé aprann bien, ben, aprann zoué la mizik, parske moin na dé dalon toultan, mi shant pou zot. I di, mé pa bon mèm, é mi vé fé oir azot kan mi sort la. Koman zot sa vréman, kan zot i gard amoin mèm, zot i gingn pi di rien kan zot i gard amoin. I fo mi bien aprann. Mèm alor. Ben. Ah, ma mèt azot atèr, zot va oir kisa mi lé. Ah, moin sé Dorothy. Ah, mi oi. Mé an tou ka, moin, mi yèm bien shanté. Ouais. Mi yèm shant séga, mi yèm shant, koné, bann shanson kréol. Ou voi, i toush le kèr demoun, la. Ouais. Ok. Èske zot i vé mi shant pou zot ? Ah oui, mi ékout, ou, ma lé la pou sa mèm, moin, la. Bah, alé, anvoy aou. Anvoy aou. Kan mi vien dan out prézans, mon kèr lé dan la zoi. Eh, atann in kou la, atann in kou la, atann in kou la. Sa la mizik ? Ah non, ah non, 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 non. Sa la mizik i fé dormi mon poul la kaz sa. Non, non, non. La, mon bann dalon i di amoin koman la, ben, zot i shant bien. La, sa la mizik koman ? Ah non, mé dézolé, di azot sa. Ah, zot i fé mal mon kèr ankor, la mizik rényoné, zot, ah non, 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 non. Ou fé mal mon kèr la, Sully. Non, atann la, oh, sa pa la mizik sa. Ah non, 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 non. Atann, momon, non, non, non. Amoin, mé sa, amoin i shant. Ou gingn pa shanté, ou. Non, mé atann, Dorothy, va pa konmsa, atann amoin. Alor, Sully, ou lé la, la ? Oui, la, mé la. Mé, Sully, kosa la fé mi antann Dorothy i shanté, i plèr, la ? Koté, ma di aou in nafèr. Hein. Moin pou di lo tantine, lo tantine i shant bien, kouyon. Koné sa, Dorothy, sé in gro kèr, sa. Oté, mi koné pa dan gro kèr mèm, é pourtan mi di koman, kan li shant, li tranm mon kèr, té. Ah, té, é li sava mèm. Oui, ma di sa, mon kèr i tranm ankor. Mon kèr i tranm ankor. Oui, i tranm mèm ziska lèr, té, tantine i shant bien, sa, ou sa la, té, tantine, té. Eh ben, eh, Sully, la. Hein. Mi di aou fransman, hein, demoun isi, la, lé gro kèr, sa, moin, hein. Ah, lé gro kèr. Hey, zot i koné koi ? Tu ne porteras pas de faux témoignage. Sé pa moin i di, hein, sé la parole de Dieu. Sé in komandman, sé pa in konsèy. Le Seigneur i di konmsa, si ou vé prolonz le nonb de zour, i fo ke ou port pa de faux témoignage. Parske zot i koné koi ? La mor é la vi lé o pouvoir de la lang. I vé dir ke, an fonksion de, ouais, si, konm i di an kréol, la lang lé pa lézo, mé si de lang néna lézo, eh ben, fé atansion, parske la mor i gèt. Non, o kontrèr, i fo ke out boush lé prop. Hein, néna in ta zafèr ke le Seigneur i èm pa, li èm pa, é bon, lé zié vantar, li èm pa kan la lang i ramas mantèr, li èm pa kan nou fé koul le san inosan, li èm pa kan le kèr i médit bann mové prozé pou demoun, non, li èm pa le fo témoin ki di mansonz, li èm pa tout sa ki éksit bann kérèl. Parske le Seigneur, li lé sin, li lé bon. É sak li vé, ben, li vé ke ou néna in vi éré, li vé ke ou néna in vi lé long. Mé si out boush i rakont ninport koi, i fé la dilafé, fé atansion. Ou va èt pétèt brizé, pétèt ou va èt shatié, pétèt li va pini aou. Mé le Seigneur, erèzman, avan tout shoz, li lé bon, li pardone. Alor, mon frèr, mon sèr, fé le bon shoi, détak la lang pou di bon zafèr é tak la lang pou fé koméraz. Hein ? Ékout bien. Lé fine arivé, la. Lé fine arivé. Té la, omoin 9 èr d'soir, 9 èr d'soir. Mé Mélodie, mon kafrine, kosa ou fé la ? Oté, koman i lé, pépé ? Oté, koman sa va ? Ben, sa va trè, trè bien, ou koné, avèk bann zistoir Covid la, mi fé pa tro gran shoz, mi rès in pé la kaz tousèl, mé i fé plézir, ouais, kosa ou fé la ? Oté, ben, pépé, devine koi ? Ben, mi koné pa, devine koi, bon, kèl moiyin devine, moin, mi koné pa, moin, Esther, kosa ou vé koz amoin de koi ankor ? Pépé, mi néna in bone nouvèl. In bone nouvèl pou dir amoin ? In bone nouvèl mèm. Bone nouvèl. Fé, atann, ou koné, i fé lontan, dopi, apar Jézi, rienk sèl bone nouvèl mi koné, sé li. Apré, mi koné pa kosa néna dot, hein. Oh, kosa néna pou dir amoin ? Ékout sa, pépé. Oui, di amoin. Moin la rankont in garson. Moin la rankont in garson. I fé rir aou. Non, hein, ou la rankont in garson, ou la rankont in garson. Mé trè bien, ben, mi koné plin garson osi, moin, vidéo, mé koman sa rankont, èksplik amoin bien, parske kan mèm, mi fine di aou, bann zistoir konmsa, fo bien valid avan, hein. Ékout. Oui, mi ékout aou, mi ékout aou bien. Ma rankont in garson sur Internet. Sur Internet ? Oui. Sé ousa i tonm sa ? Mé sa mèm, mi té antrin de ti mon ti ordinatèr konmsa, épi ma tonm si son profil. Ou la tonm si son profil. Ma émé. É de profil, mé de fas, li té koman, de fas ? Mé atann, mi mont aou foto. Mé mont amoin, mont amoin, parske lo profil lé bon, mé fo gard in pé de fas osi. Défoi la, ou koné, défoi i pé shanzé, ou gard lo profil, ou lo boug lé bon, mé de fas lé pi bo ditou. Inkièt pa. Inkièt pa. Eh, rogard. Gard sa koman lé bo. Oté ! Mé lo boug lé bon, vréman, parèy amoin mèm, konm té dan larmé, hein. Té, di boug misklé tout. Bon, mé sa, gard la koman lé bien fé. Mé bon, sé, mé li fé miskilasion sa, non ? Koman ? Oui, mi èm kan li bèk laba, pépé, gard, gard koman i lé. Bèk laba, sé, on diré ma fine vièy bèk laba, si fon mi o por, non ? Oté, bin, pétèt. Hein, pétèt. Mé lo marmay lé bo vréman, mé ou sa ? Eh, ou la fine rankont ali konmsa, koman i ésplik, koman i fé, koman i fé, zafèr, zot relasion, hein ? Bin, an fin de kont la, moin ma déza vi ali, mé li la pankor vi amoin. Pankor. Li la pankor vi aou. Pankor. Ah, bin, mi di aou fransman. Mé sé in istoir de tan. Oui, lo tan, lo tan, mé fo pa pèrd tro lo tan non pli, parske in zoli marmay konmsa, mi di aou la, ou koné, hein ? Ta moin. Ta ou, oui, ta ou, ta ou. Mé bon, bin, mi di aou in afèr. Pétèt ali, li la pankor vi aou, bin, moin, mi di aou, kan li sa rankont aou la. Ah, bin sa, ou lé tro zoli pou lès pas in afèr konmsa. Hein ? Ah, ou lé tro zoli, mon kafrine. Hein, ou lé tro zoli. Konpliman, i toush amoin. Ah, bin, bien sir. Salut, salut, ma chérie, ça va ? La vie est belle. Ça va ? Ah là là. Ah, bin, alor, sa, ékout, eh, bin, i prézant pa moin, alor, bin, li ariv é i fé la miss, i fé la miss, i prézant pa moin. Ah, bin, sé nou zot, hein, sé nou zot, hein. Oui, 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 voici. Eh bin, oté, pépé, lé vré, mi fé lé prézantasion. Bin, prézant. Alor, voici ma sœur Linda. Oui. Voici ma sœur Judith. Ah. É ala mon ti pépé, mon pépé, gramoun payèt. Ah, bin, anshanté rankont azot, hein, zoli, bien zoli. Anshanté, papi. Hein ? Merci. Hein, bien zoli. Ou na in bo stil. Bin, mi koné sa, mi koné, lé bo, hein ? Ah, mi lé bo, papi. Ah, bien sir. Oui, oui. Mé lé bo vréman, mi koné. Ah, bin, bien sir, alor. Eh, mé ou koné koué, mi té pou koz avèk mon ti zanfan la, li di amoin, bone nouvèl, mi koné pa. Eh, di azot, anons azot. Ah bon ? Sé koi la nouvèl ? Bientôt li sa marié. Ah bon ? Oui. Oui. Félicitations. Alor. Parske mi voi in pé loin, mi voi in pé loin, excusez-moi, lo tip té parti in pé tro vit, hein. Inkièt pa, ou pé, ah, ou pé, dakor. Eh, ma chérie, amour, amour. Ok, atann, mi mont aou foto. Ou sa alusiné, tèlman lé bo. Arèt mèt sispens, gard sa, donk, eh, gard sa, fo pa, eh. Ah, li lé bo, ah, li lé bo, ah, li lé bo, ah, li lé bo. Ah, ou trouv ? Té, i pé alé. Trouv ? Ah non, i pé alé, hein. Ou trouv li lé bo ? Té bin, konm i rogard la, bin, anfin, konm li lé pa bo, ah non, i pé alé, hein. I mank in pé, hein, i mank in pé, hein. Ah oui, hein. De tout fason, lé pa tro mon stil, hein. Ah oui, pa bo. Ah non, pa bo. Non, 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 non. Mé ti, an fèt, konm li lé pa tro fin, an fèt. Oui. Mé sinon, mi trouv li bo, moin, mé ou trouv ? Non, moin, mi trouv sa i pé alé. Non, an fèt, non, hein. Ah oui, oui. Parèy, bon, bon, hein ? Ah non, an fèt, non, i mank in pé, i mank in pé, i mank in ti truk. Mé marmay lé misklé. Ou gèt sa, lé misklé. Gard koman li. Ah non, mi trouv i mank in truk, mi sé pa. Mé li lé misklé, non ? I mank in truk. Eh, moin, mi èm. Ou i èm ? Moin, mi èm. Sé vré, ou i èm ? Oui, mi èm. Ah, moin, mi trouv pa. Li lé prèt. Eh, ékout amoin, bientôt la, li na randévou. Li na randévou, li, mé mi koné pa koman ou sa abiyé. Pétèt in ti konsèy d'abiman. Ma prépar in ti rob, in ti rob blé. Atann, mi mont azot. Ah, mi préfèr la zoli rob la. Lé zoli. Blé, parèy mon shemiz, hein. Rogard lo rob, rogard lo rob, koman lé zoli. Oh, lé zoli, lé zoli. Ah oui. Té, mi trouv pa tro, hein. Hein ? Ah, moin, mi èm bien chic, chic. Ah, lé zoli. Ah, fransman, lé zoli, Mélodie, ta rob lé zoli. Ah, moin, mi trouv pa lé zoli, hein. Fransman, mi trouv lé, ma rob pli zoli, hein. Klas, klas. Trouv sa lé zoli. Oui, éfèktivman, kan mi rogard, lé pa tro sa. Ah, vo mié ashèt aou in not rob. Sra pli zoli dan in not rob, hein. Bon, mèt pa lo blé, mèt pa lo blé, sé pa bon. Non, mèt pa. Ah, non, non. Hein, non, an fèt, lé pa bon, hein. Alon, alon ashèt in not rob, alon, alon. Lès banna, nou va ashèt in not rob, lé pli zoli ke sa, hein, parske bin, bien sir. É mèrsi pou zot konsèy, hein, mèrsi bokou. De rien, de rien, mésyé Papi. Ti, ou koné, ma la vi son niméro. Ki, sa apèl ali, sé ki ? Lo garson la. Koman i apèl ? Rocky. Ah bon ? Bin, apèl ali. Apèl ali tout suit. Ah, mé sa apèl ali ? Apèl ali. Lé vré, ou di ? Ah oui, apèl. Atann, mi apèl ali. Allô ? Allô, oui. Bonjour. Sé ki sa ? Koman i lé ? Sé Mélodie. Ah oui, Kafrine, ma pa romark out voi. Lé vré ? Té, ma gingn in ti pé la grip la. Oubli pa boir tizane, oui. Oui, lé bon, ma boir tizane. Eh, mi vé in randévou avèk ou. Kan sa ? Ah, bin, jeudi. Jeudi ? Oui. Kèl èr ? Ah, bin, vèr 4 èr, hein. Koushé de solèy. Kèl koté ou vé alé ? Ah, mé sou Sin-Zil, konmsa mi gingn rogard koushé de solèy. Ah, koushé de solèy ? Ah, bin oui. Oubli pa amenn, oui, mi, inkièt pa, ouais, mi amenn tout, mi amenn tout. Amenn tout ? Oui, mi amenn tout. Amuse-gueule, limonad. Oui, inkièt pa pou tout sa, hein. Moin pa tro manzé, manzé, mé inkièt pa, mi rogard zis koushé de solèy. Bin, sé moin ki èm bien manzé. Ah, bin, inkièt pa, ou nora tout. Tout, OK alor. Lé bon ? OK, lé bon. Oubli pa moin a 16 èr, in ? Oui, 16 èr. OK, OK, na vi sa, lé bon, OK ? Té, ma gingn randévou la. Oui, bon, zot la vi, le sèn lé pa tro prop vréman. É Jézi li mèm, oué, kan li té konfronté a bann sitiasion ke lé pa prop, zistoman, li la diskité èk son bann disip, li la di banna konmsa : « Avant tout, gardez-vous du levain des pharisiens, qui est l'hypocrisie. » Oui, Jézi i di anou konmsa, lipokrizi la poin la plas kan nou lé sèrvitèr de Kris. É i di anou, o kontrèr, ke nout lamour lé san lipokrizi, in, ke nou détès le mal. Sé sa ke li vé, nou détès le mal, nou na le mal an orèr, é o kontrèr, nou atash anou forteman o bien. Voilà se ke Jézi i vé, ke nou atash anou o bien, mon frèr, mon sèr. Parske koi ? I di anou konmsa, sinon li va tay an piès é li va anvoy lé zipokrit ousa ? La ou nora dé kri é dé grinsman de dan, sé an anfèr. É nou vé pa de sa, nou, nou vé alé opré de Dié, nou vé alé viv le roiyom, la vi étèrnèl. Alor, mon frèr, mon sèr, si nou vé viv sa, kosa i fo fé ? I fo nou arèt èk lipokrizi é plito nou distribié lamour. Koman i lé La Rényon ? Sé MC Harry, nou lé de retour dan Justice. Zordi ankor, nou sa parl d'in sizé sérié. Se sizé, sé koi ? Sé la parès. É, mi di azot tout suit, si zot lé parès, alé travay, le Ségnèr i èm pa sa ditou, i di aou kan mèm, dan la parol, i di aou konmsa : un peu de sommeil, un peu d'assoupissement, un peu de croiser les bras, hein, un peu de croiser les mains pour dormir. Non, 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 la povrété va débark si ou, va ariv si ou konm in rodèr. Oui, i rod aou, i rod aou, épi konm in lion, i rod aou la. I rod aou, é la dizèt i débark si ou konm in om an arm, konm in solda. I épargn pa ou, li, in demoun lé parès, i gingn pa rien. Tout travay i prokir labondans, in ? Mé lé parol anlèr, ou koné koi ? I mèn rienk a la dizèt, i mèn rienk a la povrété. Nou, nou vé pa sa, é le Ségnèr i vé pa sa pou ou non pli. Alor, mon frèr, mon sèr, mi koné pa si ou lé parès dan out vi, mi koné pa si ou dor, si ou lèv, si ou fé la fèt, mi koné pa moin kosa ou fé. Mé an tou ka, sak lé sir, sé ke zordi mèm, nou sa aprann ankor in ta zafèr si la parès é sirtou si le travay. Parske le Ségnèr i vé demoun ke lé aktif. Alor, mon frèr, mon sèr, nou lé pré ? Amoin, moin lé paré an tou ka, nou artrouv tout suit pou la suit dan Justice. La parès, sé mintnan mèm. Ouais. Alé la, alé la. La, sa mark amoin, David. La, sa mark amoin. La poin rien pou, la poin rien pou la. Gard sa, ou la vi sa ? Kornèr, kornèr pou moin, kornèr pou moin. Kornèr, kornèr, kornèr. É, s'il vous plaît, excusez-moi, déranz azot, déranz pa azot, moin la, non ? Non. Hein, déranz pa azot. Pa de problèm, non, ben, pa de problèm, pa de problèm. Ah, ben, la, la, pa de problèm, la. La, dé lé gran lé strébagé pou asiz si in kanapé, é pou fé in ta dézord dan mon kaz, pa de problèm. Mé nou lé antrin zoué, nou, la. Nou lé antrin zoué trankilman. Mé sa pa travay. É, alé travay in pé, Yannick, non ? Dernié kou, nou la travay, té, mé fatigé, fatigé. Ah, fatig, pépé, fatig. Ah, konmsa, travay fatig. É ben, é la, kosa pou fé, la ? La, i gingn larzan, sa, i gingn léro. La, nou la antréné, nou sé shanpion di monn, nou la bientô, pépé. Ah, ou shanpion, ah, ou shanpion di monn. Ah, mé bien sir, shanpion di monn koué, ankor di amoin koué, shanpion di monn koué. Football, ou koné pa, dernié FIFA la Ruelle 2021. FIFA la Ruelle, pépé, té. FIFA la Ruelle 2021. Ah. Ben, mi oi, zot bien, zot i transpir pa rien, la. Hein, la, sé pou gingn zot viz, la, alor. Ah, nou transpir, nou, la, konmsa. Ben, transpir, é, si ou vé mèt dan mon short, non, ou vé ? Ah, sa, non, non, hein, mé tout suit, momon, i rès pa dan mon kaz, i grat pa rien, sinon i fé in afèr, hein. I fo zot i lèv. Mé pépé, la, nou lé profésionèl. Mé koman i gingn, la, profésionèl, koman i gingn ? Dopi gran matin, la, pou... Non, trè, ah, la, sé konmsa pou zot, pou bat béton, sa, la, alor, konmsa. Ben oui, mé le doi lé fatigé, David, le doi. É koman i gingn la viann dan la ? Mont amoin in ti kou, ésplik amoin sé koi lé zafèr. Bon. É, koman i, é, la, pa pran zot plas, moin. Mont amoin, é, David, sort atoué la, donk. Sort atoué la, lès amoin in pé. Ah, alor, mèt aou debout, non ? Hein, alor, koman i fé sa ? Ésplik amoin in kou. Ou apiy su le B èk le A. Ou apiy le B èk le A. OK, apré ? Apré, nana le joystick, la. Le joystick, joystick. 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 É, sa fé bouz, le ti bout i bouz. Gard sa. Voilà. Voilà, voilà. Pas le ballon, pas le ballon, pas le ballon, pas le ballon. Ah, moin, kèl koulèr, moin ? Kèl koulèr ? Ah, le blé, oh. Le blé, oh. Pépé, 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 va, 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 mi vien la. Demi-tour, demi-tour, demi-tour. Demi-tour, demi-tour. La. Allez, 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 gout, gout, la, sa va. Gout, tak, ah la la. Té, balon sorti, balon, sa mi fé la tous. Pépé, kalm aou, kalm aou, pépé, kalm aou. Atann, mi fé la tous, mi fé la tous. A la bou, a la bou. Allez, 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 démarre, allez. Démarre. Allez. Voyez, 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 voyez. Allez, pépé, allez, allez. Gout, allez, gout, gout. Aïe, aïe, aïe. Pas le ballon, pépé. Eh, non, la marké, la. Pépé, ma di aou kalm aou. Sa ke i zoué, fo zoué trankil, sa. Mé ou lé tro azité, ou la. Ou lé tro azité, ou la. Pa fini, non, bin, lé bon, hein, mi kalkil, mi fé ninport ki, mon kaz, bon, hein, hein, moin, sa zot na fé, moin, sa manzé, épi moin, sa. Asiz azot, asiz azot, asiz azot, moin, sa va, moin, sa manzé. Hein, hein. Sa manz sa konm i fo, hé, hé, hein. La, li kroi li bien fé sa, hein. Ah, mon ti marmit, ah, mon ti marmit. Pépé, bin, nou osi, nou la fin, nou. Hein, hein, bin. Koman i fé ? Ouais, bin. Ou la fin ? Lo vant i krèz. Ah oui, bin. Eh, ou santi nou dé la, eh, ou santi, ok, sé bon, kari sa. Hein ? Ok. Eh, imazine, ou la pa pèrd, ou la pa pèrd la min, pépé, hein ? Eh, imazine si nou troi i manz ansanm. Ou la pa pèrd la min. Alé, voilà, voilà. Ah, lé bon, hein. La pèrd la min, non, mé ou trap out ti manèt, hein, pran out manèt, pran out manèt, pran, pran. Ah, ou la pa pèrd la min non pli, ou. Koman sa ? Eh, ou fé konmsa, hein, ou gard bien, ou gard bien, ou gard, ou gard, ou gard bien. Voilà, voilà. Ah, lé bon, hein ? Eh, ou fé konmsa, ou fé konmsa. Eh, mé gos, gard sa koman lé roz. Eh, non, mé droit, ou fé koman ? Pik ali, pik ali, pik ali. Koman ? Pik koman, pik koman, voilà, konmsa. Piké, la, la, la. Sé sa, lot koté, la. Eh, koupé, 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 koupé. Eh, koupé, ouais, ou la koupé, la. Oui, oui, oui. Eh, mé non, ou fé koman, ou fé koman ? Eh, mèt dan out boush, mèt dan out boush, fé konmsa, fé konmsa. Ah, lé bon, hein ? Lé bon. Bin, manz sa, zot, sé sa, va don, hein ? Arèt fatig amoin, don. Ah, mé fé ninport koi dan mon kaz. Ah. Eh, pépé, la, éséy sa, hein ? Mé koman i fé, té ? Té, mé kosa sa ankor ? Dé marmay konmsa, dé jenn marmay, i vé pa fé rien, i rès rienk alonzé dan lo li, i zoué rienk konsol, konsol tout la zourné. Non, non, non. Ou koné, la parol i di konmsa, paresseux. Jusqu'à quand resteras-tu couché ? Quand te lèveras-tu de ton sommeil ? Lé gars, lèv azot, rès pa dan lo li la. Non, lo li la, koné, konm i fé la prièr matinal, zèt la kouèt, don, biensir. Koné la port, koné la port koman i lé, la port la, li tourn si sé gon, li tourn in kou a droit, in kou a gosh, mé li tourn an ron mèm. É lo parésé, li lé parèy dan son li. Alor, non, fo pa nou lé konmsa. O kontrèr, alon rouv la port, nou mèt la klé, nou pous, nou sava, nou rès pa konmsa. Hein, parske lé dézir di parésé la, i tié lo parésé. Parske son bann min la, i vé pa travay. Ouais, é apré, lo parésé, li vé fé in ta zafèr, mé li pé pa, parske li lé fristré. Hein, akoz di froi, lo parésé, li labour pa. Li, kan i fé fré, lo parésé, li labour pa. É apré, kan i ariv lo tan la moison, li vé rékolté. Non, i fo alé travay. Parske lo parésé ki sèm pa, bin, li rékolt pa rien. Alor, ékout bien ankor, nou la konpri, i fo nou fé in afèr, fo pa nou rès dan lo somèy, rès alonzé, nou atann zafèr i tonm. Non, alon travay é lo Ségnèr va béni anou.